Saliling di paruhumani imana na yung suara honoton ni gabbat taon payutihut ma sudi hata lissing dohot rehe-rehe nang tijurpe namasa di gabbat taon napaduahon via dolorosa tutu hatalatid doon namadok dalan si taonon lapang haberniton manang di hata adung di dok maon padang harorobur ima dalan nabi nulus nitu hatta marnukka dung appe tu takkuhuk manang tu situmal nitu hattai hau pinarsilang na dohi tu si takkingon ni rajattai sahat tu hapapajjalna payhutihut ma nama sadisi asalam paltak holong ni rohan itu hattai napatuluhon Golgota narodo hatai sian Golgolet di hata Heber manang didok Golgota di hata Aram madok partakurahan inganan hapapajal ni tu hatai disima tu hatta paujukon ulaon pakkokopon nai paihutihut ma namasa disi anggiat lampal takturam hasesaan ni dosa pinatu panai idama nunga dibuat betu hatai sian porlakit semani jala di pasahat tu tangan ni akka panguhum nunga sahat ibana tu gabbata ima pattar batu paruhuman ni silatusi pulut nai rohana majak kon tu hatai naung tinali jala tinogu ni situan ni malim rabdohut situ ani bangsoi marhite torop halak akkana marpodang jala marlobut-lobut aha masodohonon ni Tuhani hirana dopak panamu dohamu hehe marpodang jala marlobut-lobut manakupau nunga di pareso si Hannas si Kayapas pedangulu hatinggalan di patolod do Jesus tu dibatasi parngului pola diribak ko ni bana paheanna ala nirimas na tu Jesusi ditijuri na sida mabohina na deba manobbuk jala na deba nari mangilisingi si boto surat dohot na toropi pe paururu Jesusi aha upam diroham ale panguhum molo de gion nitu hakki pattar batum namar lapis-lapisi songon namar tata supik kom paidaida tu hakki natinogu tu jolom ale latus silatus na holongat dipangkat na mabiyar mida kesar jalan na tagi mabuat rohani na toropi buasa palosom musitu ni malim dohot na toropi pangiar suara nabe martu hasson
naso tuhas tu Jesus naso marpipoti. Nadeba mardok siyan nasida si pabalik bangso do Tuhani. Nadibanari mo siya mardok nadiuray Jesus do mangalihog guguan tu Kesar. Arong mo siya mardok nanidok Jesus do ibana raja jala si pangguturi do ibana marhiti pangajarion ni. Dang buhi be pahohomom musude pamangan ni akka panuhasi na sumalimon. Ale Tuhan, buasa mapola palawasamu besilatus na bisup marsuru tu hakki asa dibuan tu nahi nahosoman ni rohanai ima si Herodes parjahati. Hola nala dibege hodo latus nasian Galilea Jesus si mengajari HP gabe pitor tasingot roham tu si Herodes nahina hosoman mi natopet romar dalani tu Jerusalem nariburi. Da marsali si dohamu nasailaunon. Tuan imadong Jesus atilatus asadong pasuru-suruan mo mabuat rohani si Herodesi. Buasa idama nunga di parekele-kele si Herodes Tuhani ayla situtu dorohana ay nunga na niya leleng na naing idaon na Jesus jala idaon na niyan tadda si patupaon na songon na binigi na naselaw ni gudang-gudang disukuton si Herodesi hape na pasobutagas na do alani ido ubahen naso dia lusi Jesus ibana nang gosak kababa. Las roham ali Herodes majalo haroro ni Jesus na tinalii. Alani ahado. Alani ribur ni Jerusalem ido. Alani aha. Babuwa ma. Oh. Alan na nang berengom mudotad da si patupon na alan naong dibegeho barita na ida ma amang dangol na ikon paluam mo mahape Herodes tu haki puas pais pahay papulu paulaw-law mo ibana songon na dipasangap po hape na mga leay na mga rehey doho di paulaw-laho mga lihon abit na uli hape na pauru-uruhod doho amang dangol nay podjot sunabulon sukkot sunagadyang tuhaki di baheko Herodes tua hape so tapil tu dia peso laku aha mapola alitonom mu abit na argai na botari tutuhaki dang na mga liay hodisi inangidama nung nga dipajatar si Herodes tu hakirap dohod sori daluna songon raja bolon mulak silatus parsipi tulili songoni mahape di bahek ko ale Herodes asalok kang hosom naung lilingi tu silatus. Oh latus wabay mauhum na sitong tutuhaki pola mapabek ko hom muna tigori siya ni se homar siya jarale latus paswa bommu sala na sumar pipoti tung barani pulut maroham manogu Jesusi huhut mangalisingisa dang digerek koko alilatus pabahenan ni soldadui idama nunga didadani nasida suksang duri jala di paula di pertupal hotu Jesusi baju nada dapi pedialit todo tu dagingna dahi nagok ni pangalayaw doi oh latus taili homma danung ngaro opuapi par sinoduk bolomi nung ngadonok par dihutami idama nung satu patar paruhuman ni tunggane borum si kalaudea prokula nasay busisaon
jala bubuaso di labung mi. Da di husi podo tuho di dok sotung di hahua ho halak partigori. Ay mas say susah situ tudo au naborngin ala ibana. Ninna do. Buasa paula so begyo moi latus tarhona do pe di paluhut ho akka situ animalim rodi na toropi tarhonado pe ho mersijuguhon nunga di doko nian nasitong alai di parhato potodo pola rodi toluhali madok danga dong dapo tau salani halakon diulak kokomu si madok danga dong parulaan nama baini bana marutang hosa salpui dang sobu dope roham gabiri doko mamuse ayah hadonajat di baik kalahon dang jupangau di ibana na tau gabi marutang hosa. Oh latus dang barani ho makajongjok kon nasitong matanggak mida rupa ho tahutan mida bohi pirni rohami paluason akka suara namar surak-surahi idama nunga roma nosak-nosak akan natoropi na tua-tua dohot akan naposo be bege suarai oruk nai gari suara ni si tenggar di banua dak pola songoni ronggur nama namar nyala HP suara ni akka jolm madui tangihon ma da di dokdo persilakon ma padao ma pusa ma sobu matong roha malilatus membuat aik memuri tanganmu alana so terbegi hobe surak-surak ni natoropi ailam gadda do gaorna anggo hurang dopi diho alilatus aik lau memuri tangammi bidang dope aik laut dohot tau ingananna diripuho iya sosian nama sai binain ni aihi dangol nai porsuk nai agape diujiho alilatus maddok yas doa usia mudarnion hamudo nasari disi anggorina toropi murado alusan nai dari dokdo marsapata tuhami dohottu iyanak konnami mamudernai nunga humitir iba managam ahama puas ulaning siapa mangammi alilatus amang oddo HP buat kamu ma ibana persilak ko kamu ma aidang jupangau salana pulut maroha malilatus pabor hatut tu hak itu silangi nunga dilisingi ho ibana HP lising-lising mangojar jala pataruhut tu silangi do di bahit ko nang pesujuk pakko salana buasa ma so dia turehon roham sonanggo dia beres soko mamereng soldadu na Roma no hopi tu haki porsuk nai idama nunga dilising itu hakku naso olo mangaloi pamanat matang gurung si madopir nai nunga tung merlilit-lilit bogas ni sabok-sabok nai lising-lising namar palaiti nunga hona sabok-sabok namar mata-mata holi-holi martang gurung hulik kulingi nunga marsasak dilibas so tutang gurung ni tuhaki idama nunga mabugang be o manusia na disulu balangari da patut edde honomu Di
hula sodidaho do tu hakki nunga dilasahi tajom ni suga ni suksang duri amang ima hape gabi tupal muale tu hakku amang dangol nai tung tolong sanggar namar barutu ima gabi tukotmu nunga disoro tolongi nunga dilasakon tu suksang duri na disimat jujung nai dangol nai nunga manisiri jalaman ete hisongon aek na sian janggar mudar ni sian simajujung ni tu hakki pare soma nunga marhippal besi manaruk nai ay marbirsa haddo tu si mudar nai patut mahape dia deho nak kena porsiai suksang duri ditupal hon pangisahi itu ho jala tolong dilibason tu ulum pasiakko ia ditau toko tu hakku alani hajuk katokku alani iu puji ho tung maribu halido oh latus oh situa ni malim tumagom mariho si Barabas si Partudosi si bunujol mapangguturi anggutusi songon ari dokodo muli madamang topot majabum dinadokmu tagunan si Barabas di palua perdosa na sumalin dihasi holiho hape anggo Jesus na samarpipoti ikon soro ommu jalati jurammu ikon lasahammu, ikon leaammu, ikon pasiaksiahommu tagamun rugim ale dibahet Jesus si daholan la baruhot pasu-pasu do narosia tu hakki gia hakko dinatama ale situa ni malim oh Jesus tu dia tagamun mabaur sude mudarmi anggotung sungedo damagopo mai nung ngasab mudar si majujung itu hakki ahama bahenokku mangapusi tung pinapungu-pungu pesadok sabutangan ni manusia dang tubbe anggo mangapusi rohakku roham nama naboi mangapusi nunga marsapu-sapu mudar si manarup nitu hakki alani patut do ikon edde honokku idama tung pasobo muda pe soldadui nungalo jajalama heu tu hakki ale pulut doroham ale soldadu palalu hot tangam muda gittali tu salop ni tu hakki aha manggitik roham ubahen ikon pastapom muda pe si mangarudop ni tu hakki nasorong do habidingan ni tangammi paso buta gas sotu tu hakki naso ramangaloi naso ngebiru-biru nasai hohom maradopun si gustingi ibana oh Jesus biru-biru ni debata lao maho oh Jesus di persipal peho
say manaon-naon doho, dang manang makuling pamangammu. So biru-biru na hohom maradop poncol masih gusting ibana. Tung naso dibuha hodo pamamangammu. Dada naso tarbahekonian tutu padirihon lobisian 12 loksa suru-suruan lau madopang akkapang buturi. Alay manao doho. O Jesus biru-biru ni debata borhat maho. O Jesus nama morsad dosa ni hajol mau ni lau maho. Patut matuturi dok akka na porsiai nalau do biru-birui mamorsan akka dosa ninasa hajol mau ni dibenget ni rohana di porsad dosa hitai dileho do dirina itu tangan ni pamunu ditawoni do naberniti rodi natos hosanai didok naing porsanokku. O aleton dikku patak kasma naniain itu haki pareso maluhut na sapmudar do dagingna saihir hodok nai modar sude dagingna gabatta nasoolo doho hona tijur ubahen na pabaliom mutijur ni natorobi tubuhin itu haki pamanat pamangan ni soldadui so diboto be manang natudia bahenon na tijur na nyalap ni dosa nai sian sitalbion nai idama nunga dipahure sialap ikau nai songon na mabbebeati di pabursikom maijur na tubohin itu haki bohi na labok malilung bohi na basari sohyai marhalik kingi ala ni namuruk say elem doi ape idama nuaing nung ngasapti jurbei bohi na minari nasujupang harukut nilate dohot hosom disi garutu sisian na sohya pola salpu hatani garia datahe say lamot do bohina rodina lau mamuri pat nasida pe ujui anggunuaeng nung ngamarlangani jala sabti jurdo paputus maroham mangedehon Kubuhi pasino nunganiri pumotok ma namasai. O Jesus, dang tinagam ikon marudut be anggo marnida hinadangol ni naniaimi. Hape bereng ma o manisia. Nunga disoro jala ditogu Jesus songon biru-biru na tinogu tu pamotongan huhut manetehi mudernai. Via Dolorosa, lapang habirniton padang harorobur nunga modar daging nitu haki HP pamanat ma puasa tung pasobom mudope tu haki mamorsan silang nai tiang nabalga naung pisabani HP nuaing ikon ape mai tu takuhuk nitu haki naso marnangolibe
nunga maheu di parsipal-sipal, somalo mengguit be idaon, alay tung uduk do manuhuk silangi. Bereng ma, nunga borhat iduk ni soldadu ni halak Rom, nunga diajak hudana na tuiti, ihud do tusi akka soldadu marlutum-lutum pat nai sian las ni rohana si dabe, rap dohot akka senjata nape. Hape adong madiba muse dipudini namaniyo papan tulis panuratan ni sala ni nahona uhumi. Pajenek ma, jaha ma, didok disi Jesus Nazarenus Rex Judaiorum manang dipapedek inri. Lapatanna Jesus nasian Nazaret raja ni Yahudi. Ihut mamuse tu si Jesus nama morsan silangi niudurhon ni akka natorop rap dohot sarokkanan nari sordadu. Tak kapalang bisurak-surak ni situa ni malimi rap dohot situa ni natoropi. Dohot akka si boto surat pe. Ay nung nga di husung bitu hakki. Dang adong be alo-alo nasida di rohana. Hape nung nga mulai akka hitir si mangrudop nito hakki. Nung nga dawol-dawol si mangidona na maniyop silangi. Nung nga marjogal si manarupi. Nung nga teluk-teluk be si madjojak nai. Idama nung nga nang tuka pibana. Nung nga sosam tu hakki. Jolo diojar silang na naborati. Hape palait dope muse sabok-sabot na marsuga-suga tu daging na mardok asa hisat. Ay dang tarbae be, dang marnangob be, dang tarpaydaida akka inaina, boru-boru parbaria na mangihuton Jesus ibe na masay. Gabi marsaburam mailu nasidat be tumatangis mga dungi tu hakki. Hape ruar dope panurirangon siyan si makudab ni tu hakki madok. Unang maaw tangisi hamu ale boru Jerusalem. Dirimu na dohot anak ko muna ma. Dada diri na di sarihon jumolo. Alay na toropido na rumikot. Anggo ibana di patutoru do jala gabi panguloy pay mamate. Pola tung mati tersilang. Dia ma dalan ninarohan ni soldadui. Anggo silang ikod do sahat tu Golgata. Tua ni madisi si Simon halak dagang pangarato na siyan kirene. Dohot paksa gabe ibana ma digogoy na sida mabuan silangi. Idaon songon na asi rohani Jesus. Di Jesus ki ali soldadu. Hape dada na marasi ni roha ho hape. Alay asatung ikon sahat do Jesus itu partakurahani di dok roham. Asatung haru di parsilapkon. Nangit-nangit tuat manasida sian dolok sioni nakok mamuse turobian ni pertakurahani nunga madok sahat nuaing idama nunga sirunggum sude akka natoropi asa haru di ida nasida be di pajatton tu hakki nunga di pajongjong silang ni tu hakki Golgata Gulguta lapatan na pertakurahan agan pe adong dua nari na tersilangi ima akka parjahat di Golgataon dang adong lawrohani halak painoddur tusi ay pangalahonong somal do si songoni alay anggo tu silang nito hatai silang na sohyamasa do pay halong nga bolod doy anak ni debata tersilang. Oh Golgata, Golgata. Buasa magabi partakurahak ko. Ia tungsian rupam peterida donian ay mada butul pang tugabbo mardomo do rupa tu pangalaho. Ia rupam da mardomo do tu pangalahom. Garia da tahetar dokdo mada bugorga tu gabbo mardomo do gowar tu pangalaho.
kuarmu pe Golgata, lapatan na pertakurahan. Aha mataga manubahin songoni guarmu. Arong maddok, hodonin naman nabunihon takkorak ni si Adam na perjului. Hape lasso musenang manabunihon ng takkurak ni si Adam na paduahoni. Pulut roham nang manabunihon takkurak ni tuhaki. Buah sama pasobom musul dadui merhobas mabuat tokok na dohot labang na nagadjangi. Amangi dama ditinggal hodopei. Tarhona dope tahe deba mabuat tuak anggur na marsaur pogu. Amang dagabe songon ubat si pamate pakilala amai asa unang dia itu haki di rohana na berniti. Alay diri puho maali jaloon itu haki anggur si palesemi. Da dibereko ditulak do si leon leomi. Aidung didai dang di jalo ibana, jaladang olo ibana manginum. O ale manisia ni siulu balangari, tung tuak anggur na marsaur pogu mahape silon leom mutu Jesus nama morsan dosami. Yang goau ikon hulului maaik sorbajati lau pasobbu uas ni tuhaki. Noaing palaluamu matangamu na girgir manokkohi ale soldadu. Ay sadia huroha di jaloho upam manokok labang mi. Buah sama pasobomu si majojag na naringgas mangalak kalaho marjamitai nuaing ditabat. Amang idama nung nga dibuat labang nagadjangi. Tung sohitir do tangami ale soldadu maniup labang na songoni gadjang. Nung nga diparonok ko tutangan itu haki. Ida manung nga diatuk dohot tokok na itu silangi. Oh Jesus, si mangidom na say mamasu-masui ikon labang ommay. Amang nung nga marlajak mudari siyan si mangidona maniris dohot siyan si majojak nai. Dangol nai bernit nai porsuk nai. Daholan na hasid bay. Alay nung nga tung mangarot tay nuaing. Tamama tau kuhoni di bagasan rohatta di natai dehon edeon. Nunggolam tunako na matanyari. Idama nunga pukul sia manugot na. Nunga jongjong besilang nito haki. Nunga gatung Jesus anak di bata dihau parsilang. Sukot tulangit sodais betutano. Nunga ditonga-tonga ibana. Saud maibana nuaeng gabesi padomu jolma nadirura partangisonon dohot debata amatta parholong roha na di surgo hasonangani. Hape ihut dope muse dua nari parjahat tersilang makkaliangisa. I damari burnai akka painoduri.
Akka situa ni malim dohot si boto surat. Situa ni natoropi rap mangupirupir hon ulu nabe huhut maddok akka hata nabe lao paururu hon Jesus maddok peho na mga lohay bagas joroi jalan naso pajong jokosa di bagasan toluari. Palua dirim jalami jurma hosian hau na pinarsilangi. Nang dung gaung tu haki alis situa ni malim. Tak sobu dope roham puasa say babaam mu dope say pa bebeatam mu dope huhut maddok palua dirim molo natutuho anak di debata mijur mahosian hau pinarsilangi akka soldadui pedohot do pauru-uruhon ibana dibuat do abid ni Tuhani dibagi-bagi ma didabu dope todung na tu sape-sape nai. Oh pak do soldadui badi paropak maabit na alay tading masape-sape na gitu na do goarna todung maribahen laho marbagi-bagi dada alani malom martodungi ali soldadu dada alani paretta ni iduk mui alay tung napasauton lomoni rohani di bata doi aina tersurat do dibagi-bagi do abitna todung do dibahen taringot tu sape-sape na gari dongan na tergutungi tahe parjahat na sumalim dohot do mangaliai ibana asanung ngatung sange sude horong manipalhon isahisaki itu ibana alay sakka babaha tapi dang dibuha pamanganna di paula so dibegedo suara ni natoropi toktong do hata holong haruar siap pamanganna tuani ma disiho ali percahat na sedanari emu badoroham sialani silang ni tu hakki tuani ma disiho mamisang dongam mo percahati tabo do hatami maddok dang dihabiari ho di bata atik pe rap hona uhum hita. Oh Jesus, ingot au dung sahat to Tuhan Raja Ummi. Nian anggo roha maddok da mangotahi mabugang nai. Habe anggo Tuhani tenang do marsuara sian silangi. Silangmi ido haluoki. Bagaimana? Nung makuling Jesus Oddo hatana sian silangi Ale amang Marpamuati maroham Mida nasida Aidang diboto nasida Nabinahin nasidai Dang daw dibatasi ni bana Songon pakkatayon ni Inapa adop-adop bohido suara ni Jesus Di dokma Ale amang Marpamuati maroham dan haruar sian mata mual holong ni roha doi isi natup medok songoni halak na mangalasahi ibana na manilakoni diodi hodope jala di paramotton aut au songoni Tuhan dohonokku ale amang say luluhom mapabahen na sidai tu au dohonokku ma ale debata parbadahom mabadakku Hape anggutung ho guk holong do
Haholongan na badia siyan Tuhan Yesusi, say songgopi, say bongoti, roha dohoton diki. Aidang diboto na sida, nabinahen na sidai. Benian na so diboto situan ni malimi. Alay di paula so diboto bedo. Habe agape songoni dang namar namotok holong ni roha ni Tuhan Yesus. Ay bidang petao ubidang doholong nay, bagas pelaut ubagas doholong nay, tibo pelangit tumibo do holong nay. Situtudo hatakot tuho sadariod doho rap dohot au di paradiso. Tu parjahat nasi di siamun nay do nian hataon. Alay tuho dohot tu au do deba pangonaina. Dahata si pangalaboh ito di doi. Auda tu au dohonok kuma si deyang pangadianan may lapatan na pangalapan hosaloja. Siya dia matagamon boy puas hatas si songoni. Holan siyan mata mual hanguluani doi. Dangulo masohot mual hanguluani mamaorhon pasu-pasu tu napaubahon rohana. Agape di tanoon tarbege suarana alay anggo isi nanunga di paradiso. Ido ubahin na nidok sa dariod doho rap dohot au di paradiso. Agape di hawi dope gaung-gaung ale parjahat alay ala di paubaho roham ala ni nunga tubu haum di paradiso ni debata. Sonang naiho dapatut may dehonom munyan sonang dilabung Jesus sonang narotusi unang beho mabiar laumat dapat toni toktong rijohon Jesus say Roma ho tuau tadikon haholomon jala haposiaw di mainang anak mi di mainang mi dang dipalikang inana si Maria atong tapuk ni pusu-pusu na naunggatung disilangi di pamanat Jesus doi di dokma di mainang anak mi da jami taparsauran naroking doi asamar pertalian hasadaun ganup na porsia di ibana nirahut ni silangi nung nga maddaw-daw jong-jong akka na manadda Jesusi songoni musenang akka paropuan na mangihuton ibana siyan Galilea piha matahe dada tiala roha ay gari si Petrus pe pola di pabuburahod dirina pabuan na soditad da Jesusi masih hais-hais sonapis yan gurung-gurung na donin na rohanabe. Alay ang si Maria inanay. Rap dohot pariban na dohot si Maria ni si Cleopas. Dohot si Maria Magdalena. Jong-jong do dilabung ni Jesus na disilangi. Dang tarpar bereng-bereng Jesus be ina pangit tubunay songoni mo senang ina na si Maria dang tarpaydayda sa be anak sinuabeunay disi dilibas son soldadui laksa-laksay tu Jesus disi do songon na ditutupon ulos na itu si majujung na unang dipayday-day. Holat disi di panonok soldadu itu Jesus anak nai nunga merlubuk-lubuk tarotok na medok. Ahma tagamun nanang bayanokku. Wadop pemaroham inang aut adong anakmu na songon sagak ni panabian. Laune tu toru ni situ madok
Daikom mahiho pai daida hossa. Dang tarurupi si Maria be. Holan ilunai nama di poro. Pola hira nama hiyang pariluiluan na mamerengi ma Jesus gabe marsuara madok. Di mainang anak mi pos maroham pirmatodim. Di jolonio di lehod donian si inumon alay dang di jalo. Hape nuaing nunga di pangido. Da saud do songon na tersurat di pada narobihian taringot tu ibana di nanidok ni parpesalmeni merus dogogoku songon ngar-ngar jala lohod do dilakku di langit-langit ni pamangaku jala tu orbuk ni hamatiad do di pabodo poau. Jesus mual hanguluan ni boru Samariai nuaing gabi mauas. Songon na dipurun di hilala mamiltak matanyari mangotahi mabugangi lam sidung mudar na mardurusan sian bugangi modar ma di hilala. Songon na sukot nama di hilala sialap ikauna ala ni mohopna gabi di johod Jesus mau asau. Asa saud do sobu uasu ia mauas pe Jesusi. Dang pola bedo ho tau muse majohon di ujung ni lakaku mauas au. Tutu godang dona huhawason di portibio na mangilason. Alay nuaing gabe sobu masudenai ala naung di porsan Jesus di silang nai huhut madok mauas au. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ale debatakku. Buah satung tadi konom mau. Nung ngasadok songon halak na terpujung. Songon tadiang na hapuloan. Jesus disilangi. Di bereng humaliang holan ibana nama na pujung di hawi. Tu dia ho ale akasisian na say rap dohot ibana na say laon. Nung nga tu dia ho ale Petrus. Dari dokoro na sotupata di konom mu ibana. Nung nga tu dia ho ale Lazarus. Nung nga tu dia ho akan nabusur siala roti si saotik na siya Jesus si. Tu dia ho ale manusia. Di ida matu gijang songon na dipatait debata bohina dungi mangaguk badar ma ibana angguk badar na badia doon na madok Eloi Eloi lama sabachthani ale debatakku buah satung tadi konom wow. Dada nama murai dada nama deli manang mamulasi Jesus diangguk naon. Asa tung paltak dota hilala bagas ni pakkolong ni debata di pakkokop nai di hita. Ay songoni mabirnit ni si taonon ala ni dosata. Ala ni i akka dot maho alitor dikku akka hitir maho ubegi angguk badar na bariyai. Ay hohiad dota mama ngangguh honi ala ni hajahatommu. Hapinung nga di joloani anak ni jolmai mangangguk kosa. Jesus na burju maramai, Jesus anak si pangoloi dang dung makkalupahon amana na di surgoi. Sian mula ni ulaon na sa hadro di ujung ni ngoluna, saitong dongolu na marpadapotan tu pasahaton artanaw margai tu amana. Di panggongkop poddo tu amana na di surgoi todinai di dokma ale amang tu bagasan tangan ma hupasahat todikku. Oh hamu huria ni halak Kristen na badia
Nunga di joloani anak di debata suaram majauhon asa diingot ho panggonggomon ni ngolum dohot todim tutangan ni amata na disurgoi sitong do molo tapar hatopoton marhite edde ni akka na porsiai. Nunga marujung haruna marujung nunga marujung akaulahod dohot paralwan nai nunga marujung nang silang nai nunga marujung si taunon nai adorang so di pauduk dope si majujung nai nunga mulai medeli mata ni hari i marsinodang gabi makolom masadok tanon dang tarpaida-ida mata ni hari ibe tu hakina say gattungi songon na maila mata ni hari i marnida bohini nasay marsinodang nasay laon di songgak sinodang ni asini rohani Jesusido sinodang ni mata ni hari i ujung na gabi di pahohom mata ni hari i madirina molo adong siya kamu alejol manusia perhapistaran purtibi madok gerhana ni mata niari doi uji ma paresohon tutikina manang na cocok doi jepek do alus tu si madok dang molo adong do pe siya ko ale purtibi na mangilas madok timus ni dolok marapi na mapultaki doi tangi hom mapadok ni parpadibisuk madok dang atau ngahadui makkolom mata niari gabi makkolom ma sadok tanoon gabi songon na alang sotari dan nama Tuhani disilangi ale mata niari buasa somakidop beho tagamon naung ditatap hodo na somakidop besi malolong nito haki nunga mamirong humaliang disima di pagogo di pangyar Jesus suarana madok nunga marujung jadi tosma hosana.
hita jongjong tadi homa bukwede nomor 449. See
Kidul mahita. Nung ngatos hosani Jesusi nung marujung be di baheko ali Tuhan alai idama nung ngalaus godang naung jumolo borhat mangiutoko sian bagas ni halak Kristen di Portibion sian ruas ni huriope nung ngatorop nalaw madapot toko beha nung ngarap ho ali haholongan dohot Jesus mi nung jumo lobor hat siakko dolabak kusian hama matemi ali Jesus ku hama upak kusian padang haruburomi ali tuliakku ingot ari hama matem ninna akkana porsea na perjului pasol hotma hama matem amang inang tu hama mati ni Jesusi iya hama matem ali Jesus gabe hama mati ni hama mate kudoi hape iya hama matem ali Jesus gabe pitu hama masukakku doi tu surgo hasonangani ay marhitai do di paradeho inganan nasonangi yang golet nan ni soldado na majaga pamajalani gabe dipuji do debata ninna do tutu do halakon nati gorroha jadi sude na toropi na marluhut mainoddur marsitopuk adorana be merni dan namasai laus mulak mak ali akka ama parsinuat tunas ali akka ina parsinuat beu ali akka siadosan tagan sumulak kita sian punguan na hohomon jongjong mahita ditoruni silang nitu hatai meruji-ruji dilabung mi o Jesusi tung namarda merohai maporus holso-holsoki lam tutiur narohaki lam gada las nang gogoki dungho hutadda Jesusi tama makorhon las ni rohado dihita hamamati ni Jesuson ay diukap do dihita dalan tu haheheon sian hamamateta dohot sian hinabor ni naung jumulo modding siak kita pe nuaing pe patut mahita manopuk adorat tabe laus mangidehon ala nii jongjong mahita saluhut namaredde mahita Martang yang mahita rap mahita di bagasan tangiang ale amanami na di Banua Gijang sai pinarbadia magwar sai Roma herajom sai saud malo moniroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang
lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami tu ihun tu pabucunan. Pelua mah sian pangago. Hai horo napun haraja. Dohot hagugoon. Rodi asangapon selirin nililingna. Amin. Sai didongani asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran itu di parbadia ma hamu saluhutna. Amin. There's no way to measure what your word. Crucified, led behind a storm, you live to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall. And all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure of your crucified, led behind a song, you live to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall, and
for